שלום עליכם. אן אמעריקאנער איד? יא? איר זעהט? איך האב באלד דערקענט. פון וואנעט איך ווייס? אינסטינקט. אינסטינקט. אזוי ווי איך האב דערהערט אז איר הייסט מייק, איר רעדט ענגליש און איר וואוינט אין ברוקלין, האט מיר מיין אינסטינקט גלייך געזאגט אז דער ענגלענדער וואס קוקט אויס ווי א פראנצויז און רעדט מיט די הענט איז אן אמעריקאנער איד. נו? וואס זאגט איר צו אונזער מדינה? איר האט הנאה, הא? איר שעפט נחת? ס'איז כדאי געווען אריינצולייגן די פאר דאלער אין די הוצאות אריין דאס אלץ צו זעהן. וואס זאגט איר צו אונזער כותל מערבי? ווייזט מיר נאך איין מדינה אין דער וועלט וואס זאל האבן אזא כותל מערבי? ווארט ווארט, איר מיינט אז דער כותל מערבי בלייבט שוין אזוי א? אזוי ווי זי איז? חלילה! עס ארבעטן דארט ארכיטעקטן, עלעקטראטעכניקער, מען גראבט, מען בויט, איר וועט קומען אין אפאר יאר ארום וועט איר שוין די כותל מערבי נישט דערקענען, זי וועט זיין שענער פון אייער פיפטע עוועניו, א כותל מערבי לוקסוס מיט עירקאנדישן, ס'וועט זיין א כותל מערבי נאר צו פאטאגראפירן. וואס זאגט איר? מען האט אייך נישט צוגעלאזט צום כותל צוזאמען מיט אייער פרוי? זי האט געמוזט גיין צו די ווייבער און איר צו די מענער? א פריש אומגליק! די אמעריקאנער האבן נאר ליב צו זוכן חסרונות. מען האט זיי אייך צוריק געגעבן? שוין! איך האלט אז דאס וואס מען האט געמאכט די ווייבער באזונדער, דאס איז דווקא זייער גוט. ביי דער כותל מערבי דארף מען אויך הערן די ווייבער רעדן וועגן די שניידערינס. מען דארף נישט זוכן קיין חסרונות אויף ישראל. אויב שוין זוכן חסרונות קען מען געפינען אויף טריט און שריט. איר האט שוין געזען א לאנד וואס זאל אויסהאלטן אן ארמעי מיט עסן און מיט טרינקען מיט כל טוב אויף צו ארבעטן זעקס טעג איין מאל אין צוואנציג יאהר? דאס איז א באלעבאטישקייט? און דאס מיליטער אליין? כ'בעט אייך לאזט מיך געמאך. מיינס א שכן א רעזערוויסט אין דער ארטילעריע, באלד אינדערפרי ס'איז אויסגעבראכן די מלחמה האט מען אים גערופן, איז איידער ער האט געענדיגט פוצן די ציין האט מען איינגענומען עזה, און ווען ער האט געזאגט שלום צום ווייב האט מען שוין געהאט איינגענומען ירושלים, ער איז דאך אוועק אן א מאנטל ווייל ער האט מורא געהאט אז ביז ער וועט אריינשטופן די האנט אין ארבל אריין וועט ער שוין נישט האבן וואס איינצונעמען, נו קען מען זיך פארלאזן אויף אזעלכע סאלדאטן? און אז ס'איז שוין א מלחמה און מען האלט שוין ביי נעמען, און אז מען נעמט, נעמט מען שוין אויך די דארדאנעלן, וואס וואלט עס מיר געהאט און וואס וואלט עס אייך געהאט ווען מיר האבן די דארדאנעלן, כאטש איין דארדאנעל? א איד וואלט געקומען פון אמעריקע וואלט ער געהאט נאך עפעס וואס צו זען, שא, וואס איז מען רעדט, ס'איז דאך שוין פארפאלן. איר ווילט וויסן ווי אזוי די מלחמה האט זיך אנגעהויבן? וועל איך אייך דערציילן. אזוי ווי איך האב דערזען אין צייטונג אז נאצר און חוסיין האבן זיך צעקישט, האב איך געזאגט ס'איז נישט גוט, ס'איז ביטער. ווער ווייסט צו סיריע וועט זיך אויך נישט צעקישן, און אזוי איז עס טאקע געווען. יעצט קישן זיי שוין אלע דריי צוזאמען. דאס הייסט אינסטינקט? איר פארשטייט שוין וואס פאר א אינסטינקט איך האב? איידער ס'האט זיך אנגעהויבן די מלחמה האב איך מיר אויפגעבויט ביי מיין הויז א שעלטער, א בונקער, א מקלט הייסט עס אויף עברית, און אזוי ווי איך האב דערהערט דעם ערשטן שאס אין ראדיא האב איך מיך אריינגעזעצט אין בונקער אריין, האב איך געוויסט אז וואס זיכער איז זיכער, אז אויב עס פאלט א באמבע אין סועץ קאנאל קען מיר דא גארנישט געשען. די מלחמה איז אויסגעבראכן האב איך באלד געזעהן אז אונזער לאגע איז נישט גוט, וואס הייסט נישט גוט? ביטער! בלויז אין סיני שטייט אן ארמעי פון 100,000 מצרישע זעלנער, טויזנט טאנקן, 5000 הארמאטן, 500 עראפלאנען, און אונזער לאנד איז אזוי קליין, איז ווי וועלן מיר דאס אלץ אהינטון? ווי וועט מען נעמען פלאץ אוועקצושטעלן די אלע כלים? ווען מיר לעבן בשלום מיט די אראבער וואלט מען עס דערווייל אוועקגעשטעלט ביי זיי. איך האב אויסגערעכנט אז פיר טאנקן מיט איין הארמאט פארנעמען א דונאם באדן, און וויפיל דונאמס מישטיינס געזאגט פארמאגט אונזער מדינה? און די געפאנגענע? עסן דארף מען דאך זיי געבן. מיר דארפט איר וויסן באציען זיך צו געפאנגענע זייער מענטשליך. מען האט זיי אפילו נישט געצווינגען אז זיי זאלן עסן מיט גאפל מעסער לעפל, ווייל ס'איז דאך א צער בעלי חיים. מיר ווילן דאך נישט פייניגן קיין מענטשן. וואס איז שוין איצט וויכטיג? מיר האבן געזיגט. די זעלנער אונזערע וואס האבן געקעמפט אויפן סירישן פראנט האבן זיך אויסגעלערנט רעדן רוסיש. נאצר איז געווארן קראנק. מען האט אים געמאכט א רענטגען האט מען געזען אז דער קאנאל איז ביי אים פארשטאפט. און ווי לאנג קען א מענטש לעבן מיט א פארשטאפטן קאנאל? יעצט ווילט איר דאך מן הסתם וויסן וועגן עבר הירדן, טראנסיארדאניען, וועל איך אייך אויך דערציילן. זיי האבן א מלך הייסט ער חוסיין, א יונגערמאנטשיק נאך, מיט וואנצעלעך, עס שמעקט פון אים מיט חברונער אדעקאלאן. ווען דער חוסיין גייט אדורך א געסל אין יפו וואלט מען געמיינט אז ס'גייט דער פריזירער פון געסל, אזוי אינטעליגענט קוקט ער אויס. אבער ער איז א מלך, אן אמת'ער מלך, פירט א לעבן ווי א קעניג. אז ער האט דערזען אז ס'איז שוין ברוך השם א מלחמה, האט ער דאך אויך געוואלט האבן א חלק, האט דער מלך פון טראנסיארדאניען געגעבן א באפעל, שיסן! און איצט קוקט אים אן דעם מלך, ער איז דאך נעבעך אזוי צעטראנסיארדאנעוועט, לבנון האט אויך באשלאסן אריינצוגיין אין דער מלחמה, נאר ס'איז זיי נעבעך געשען אן אומגליק. דער פילאט, דער פליער זייערער, איז קראנק געווארן אויף א גריפע, דער טאנקיסט האט אין זעלבן טאג חתונה געהאט, און דאס איז געווען אונזער נס. ווייל טאמער חלילה וואלטן זיי אויך אנגעהויבן, וואלט איך נישט געהאט קיין אנדערע ברירה האט דער גענעראל ראבין געזאגט, און איך וואלט געמוזט ארויסשיקן קעגן זיי דעם מיליטערישן ארקעסטער. האט משה דיין געזאגט אז ס'איז גענוג בלויז א טראמפייט. מיט וואס מיר האבן געזיגט? מיט סטראטעגיע. וואס דאס איז אזעלכע סטראטעגיע? איך ווייס, איך האב עס נאך קיינמאל פאר מיינע אויגן נישט געזעהן. דער וואס פארקויפט די צייטונגען זאגט אז סטראטעגיע האט א שייכות צום גיין, דאס הייסט אזוי אז דער וואס גייט אהין מיינט ער אז יענער גייט אהער, צום סוף גייט ער טאקע אהין און נישט אהער דער וואס גייט אהער. איר פארשטייט? איר האט עס געכאפט, הא? אנדערע זאגן אנדערש, אבער קיינער ווייסט נישט וואס סטראטעגיע איז. מען האט געמיינט אז נאכן נצחון וועט נאצר פארלירן די מאכט, חוסיין וועט פארלירן די מאכט, און דער ווי הייסט ער דאס פון סיריע וועט אויך פארלירן די מאכט. זעהט איר דאך, מען האט זיי מנצח געווען, צעקלאפט זיי אויף שטיקער, און זיי זענען אלע געבליבן ביים מאכט. איר מעגט מיר גלויבן אז איך בין געווען צופרידן וואס די מלחמה האט נישט געדויערט לענגער פון זעקס טעג. ס'איז דאך מיר געווען א רחמנות אויף דעם מיליטערישן רב אונזערן רב גענעראל הרב גורן. אזוי ווי מען האט איינגענומען ירושלים איז ער געלאפן בלאזן שופר ביים כותל מערבי. ער האט נישט באוויזן צו ענדיגן בלאזן איז ער שוין געלאפן מיטן שופר קיין חברון צו די מערת המכפלה. דערנאך צום קבר רחל, און פון דארט איז ער געלאפן בלאזן אויפן הר סיני, א גאנצן טאג א מענטש איינער אליין מיט א איין און איינציגן אויסגעבלאזענעם שופר, און דא איז אזא מלחמה, מען קען דאך פאלן פון די פיס. און אונזער משה דיין איז דאך א מענטש מיט א ווייך הארץ, אז ער האט דערזען ווי אזוי דער רב קוקט נעבעך אויס, האט ער רחמנות געקריגן אויפן שופר אויפן רב, און האט געגעבן א באפעל, גענוג! ווען נישט דאס וואלט מען שוין היינט געשטאנען אין באגדאד. און ס'קען זיין אז טאקע צוליב דעם האט מען נישט גענומען די דארדאנעל. איצט אז מיר האבן שוין אזא מדינה, דארף מיר האבן נאך א מיליאן אידן. ווען מיר האבן דא נאך א מיליאן אידן וואלט שוין היינט געשטאנען א קיאסק מיט קאקא קאלא ביים הר סיני, א ישיבה מיט א מקווה אין דזשענין, א האטעל מיט א סופערמארקעט נעבן קבר רחל, א פוטבאל פלאץ ביים סועץ קאנאל, אונטערוואסער שיפן אויפן הר הזיתים, ס'וואלט געווען א לעבן! פון וואנעט נעמט מען אבער א מיליאן אידן? פון רוסלאנד ווילן זיי אריין, קענען זיי נישט ארויס, איז דאך נאר פון אמעריקע, און פון די אמעריקאנער וועט איר לייכטער ארויסבאקומען צען מיליאן דאלער איידער איין איד. נו, און איר מיינט אז איך האב דאס אלץ נישט פאראויס געזען? איר דארפט דאך וויסן אז איר האט צו טאן מיט א מענטש וואס האט אן אינסטינקט! אן אינסטינקט! אויב מען זאגט אייך אז ישראל איז א לאנד וואו ס'איז שווער צו לעבן, מענטשן מאטערן זיך, זאלט איר נישט גלייבן, מען טרייבט איבער, מען טרייבט איבער. קוקט מיך אן, איך בין דאך שוין א איד קיין עין הרע ביז 120 יאהר, און איך האב שוין א קיימא לן פון יא קיין עין הרע, דרייסיג יאהר לעב איך אין ישראל אין תל אביב, פון דעסוועגן קוקט מיך אן, איך קוק שלעכט אויס? איר קוקט בעסער אויס? איך האב א געשעפט פון מאנופאקטור אויף די הערצל גאס, איר וועט אדורכגיין די הערצל גאס וועט איר זען א גרויסע שילד ווי ס'שטייט אויפגעשריבן אויף לשון קודש לייזער מארגנשטערן, דאס בין איך. וואס זאל איך אייך זאגן אז קיין שונא ישראל זאל נישט וויסן דעם טעם פון א אידישע מדינה. מען הייבט זיך אויף אינדערפרי, מען גייט ארויס אין גאס, רייט אדורך א פאליציאנט אויף א פערד און זאגט מיר שלום, ער קען מיך, איך קען אים, דער טאטע זיינער הייסט שמואל דוד, א גערער חסיד, און דער זון זיינער יאסל איז א פאליציאנט און רייט אויף א פערד. איר גיט א קוק אויפן הימל, א אידישע הימל, א אידישע ים מיט אידישע פיש, מען זאל זען אמאל א גוי אויף א רפואה, ס'נישטא! און אז איר טרעפט שוין אמאל אין גאס איינעם מיט א אנטיסעמיטישן פנים און מיט געדרייטע וואנצעס, איז ער אויך א מזרחיסט. ביי מיר אין שכנות האט אמאל געוואוינט א גוי, אן אמת'ער גוי, א גוי'אישער גוי, דעמאלט איז געווען מלחמה צייטן, איז אנטלאפן צוזאמען מיט די פוילישע ארמעי, א גוי בלייבט דאך פארט א גוי, אבער פסח איז געוועזן פסח, אכט טאג האט ער געגעסן מצות, ער האט געוויסט ווען ס'איז חמשה עשר בשבט, ווען עס איז צום גדליה, ווען מ'גייט צו די ערשטע סליחות, וואס ווייסן אייערע גויים דא אין לאנדאן אין פאריז אין נוי יארק אדער אין בונאס איירעס? אדרבה ווייז מיר דא א גוי וואס זאל וויסן וואס דאס איז אזעלעכעס שבת נחמו, בדיקת חמץ, שושן פורים, תשליך, לג בעומר, ער ווייסט נישט! פון וואנעט זאל ער וויסן? אה, ווען ער וואלט אבער געלעבט אין ישראל וואלט ער געוויסט! איך זאל אייך זאגן אז אלץ איז ביי אונז אין ארדענונג? עס איז נישט אלץ אין ארדענונג. איך זאל אייך זאגן אז מען ליידט נישט? מען ליידט גאנץ גענוג. קודם כל פארוואס דארף מען אזויפיל פארטייען? פארוואס מוז יעדע איד האבן א באזונדערנע פארטיי? און אז איך האב שוין געטראפן איינעם אן אומפארטייאישן איד, איז ער אויך א מפאיניק. און מיט דעם יונגן דור אונזערן איז נישט אין ארדענונג. נישט אין ארדענונג! צוריק געשמועסט, איז דאך אן עבירה צו רעדן אויף זיי א שלעכט ווארט. איר ווייסט וואס פאר א יונגווארג מיר האבן? זיי זענען דאך געגאנגען אויף קידוש השם, זיי האבן דאך געוויזן אז מיר זענען עפעס און קענען עפעס, אבער אין אידישקייט, אין אידישקייט, איר פארשטייט דאך וואס איך מיין, זיי זענען אביסעלע צו פריי, צו פריי. וואוילע בחורים, טייערע בחורים, און די מיידלעך, מען זאגט דאך א ווערטל, מיט ווייבער איז נישט גוט צו גיין אין מלחמה אריין, מיט אונזערע ווייבער מעגט איר גיין. א שכן'ס א מיידל שרה'לע הייסט זי, א פאלמאכניצע איז זי געווען, אזוי ווי זי איז ארויס אין פראנט האט זי געברענגט פינף געפאנגענע סודאנער, איך זאל אזוי לעבן? מיין זון יצחק איז דאך א לופטפליער, ס'הייסט א לופטשפרינגער, ער שפרינגט פון עראפלאנען, ווי הייסט עס אויף זייער לשון? יא, א פארשוואטעניסט, א וואוילער בחור, א טייערער בחור, נאר וואס, דער יונג האט מיר שוין פארקירצט מיין לעבן, שטעלט אייך פאר ווי איך מיט מיין ווייב גייען מיר אויף א פאראדע זעהן ווי אזוי מיין יצחק שפרינגט פון אן עראפלאן, וואס זאל איך אייך זאגן, מיין ווייב האט גארנישט געזען, אזוי ווי זי האט דערהערט רוישן דעם עראפלאן, און אונזערע אמאליגע עראפלאנען האבן געקענט רוישן, האט זי גלייך אנגעהויבן חלש'ן, און מען האט איר דערמונטערט א שעה נאך די פאראד. אבער איך האב געזען, וואס הייסט געזען? איך האב דען געקענט קוקן? אזוי איך הייב אן רעדן דערפון אזוי שווינדלט מיר אין קאפ. יצחק! האב איך געשריגן, האב רחמנות אויף דיין מאמע, האב רחמנות אויף דיין טאטע און שפרינג נישט! שריי אהין, שריי אהער, ער הערט דען? און ווען ער וואלט געהערט, וואלט ער מיך דען געפאלגט? אז וואס דער טאטע זאגט טוט ער פונקט פארקערט. אזוי ווי ער איז ארומגעשפרינגען האב איך אנגעהויבן צו שרייען, יצחק, האלט זיך צו! נו, ס'איז לייכט צו זאגן האלט זיך צו, ביי וואס זאל ער זיך צוהאלטן? ביי א שירמל? אוי ווען ער פאלגט דעם טאטע'ן און נעמט מיט זיך א הארטע זאך, קודם כל האב איך געדאנקט גאט אז מיין ווייב חלש'ט און זעהט נישט דאס אלץ. ער איז אראפ בשלום, האב איך אים געבעטן יצחק שוין גענוג, בן גוריון און אשכול האבן שוין געזעהן וואס דו קענסט, אלע האבן שוין באוואונדערט דיין גבורה, יעצט קום אהיים, קודם דארפסטו בענטשן גומל, צווייטן אפשר דארף מען דיר צולייגן א קאמפרעס, איך רעד און ער שטייט און זשלאקעט פון א פלאש, נו, נאך אזא שפרינג וויל זיך טאקע עפעס טרינקען, אבער מאך א שהכל. זעסט דאך אז מיר האבן אזא גרויסן גאט וואס האט דיך אפגעהיטן פון אזא צרה, איז מאך כאטש א ברכה, טרינק נישט ווי א גוי. דאס איז דער יונגער דור אונזערער. א גאנצע וואך בין איך דאך פארנומען, כ'האב דאך א געשעפט, אבער ס'קומט שבת, איך גיי ארויס אביסל אין גאס פארליר איך דאך דאס געזונט, קאסט עס דאך מיר א שטיק לעבן, און אלץ צוליב דעם יונגווארג. קען איך קוקן גלייכגילטיג און זען ווי א יונג מיט א פאר גרויסע נאקעטע הענט פירט איבער די גאס א מויד ארומגענומען פאר די טאליע, וואס מיינט איר האב איך געטון? כ'האב אים נישט באליידיגט חלילה, כ'האב אים נאר געזאגט אז דא איז ישראל און נישט פאריז, און דו קענסט רואיג אוועקנעמען די האנט ווייל קיינער וועט אט די מציאה נישט אוועקכאפן. אדער קען איך זעהן ווי א דאמע, א מויד, פארט שבת אין א אויטא און רעדט לשון קודש צו א הונט. נו, איז א וואונדער וואס מ'ליידט? איז א וואונדער וואס איך האב געליטן פון מיין טאכטער מיין בת יחידה? וואס? איר ווייסט נישט? נו וועל איך אייך דערציילן. איינמאל איז מיין לעיעלע אוועק פון שטוב און זי איז נישטא. א טאג, צוויי, דריי, זי איז נישטא. מילא וואס מיר האבן איבערגעלעבט די פאר טעג, קענט איר אייך פארשטעלן. דערנאך באקום איך א בריוו ווי זי שרייבט אז זי איז חלילה נישט אנטלאפן נאר זי איז אוועק. איר פארשטייט? נישט אנטלאפן נאר אוועק. ווייל עס האט איר, זאגט זי, געצויגן צום קיבוץ, עס האט איר געצויגן צום פעלד, צו די נאטור און צום קיבוץ לעבן. געצויגן האט איר. דער שטן האט שוין אזא כח אז ער הייבט אן ציען, ציט ער און ציט ביז ער ציט ערגעץ אוועק. איידער כ'בין אנגעקומען אין דעם קיבוץ אריין האב איך שיער דאס לעבן פארלוירן, דריי שעה מיט אן אוטובוס, דערנאך געשלעפט זיך אין די זאמדן, אין די זון, געוואלד ווי זי ברענט, כ'וועל אייך זאגן דעם אמת, דרייסיג יאר לעב איך אין תל אביב, און איך האב גארנישט געוואוסט אז ס'איז דא אזא ברענעדיגע זון, איך בין אנגעקומען אין דעם קיבוץ האב איך געזען אז אלץ איז דא הפקר, אז קיין באלעבאטישקייט איז דא בכלל נישט פאראן, די טירן שטייען אפן, בוימער פול מיט פירות שטייען הפקר, פעלדער מיט אוגערקעס, רעטעך, טאמאטעס ליגן הפקר, א פרעמדער מענטש דרייט זיך ארום און גייט ווי די אויגן גליסטן, און עס איז נישט פאראן ווער עס זאל פרעגן, רב איד, וואס זוכט איר דא? איי ווען דאס אלץ ליגט אזוי אין תל אביב נאך א מינוט בלייבט נישט דערפון קיין זכר. א בחור מיט א צעפלאשעטן קאפ האר, גלייך ווי ער וואלט איצט אראפ פון א געלעגער איז פארבייגעלאפן און אויסגעשריגן שלום חבר. דאס בלוט איז מיר באלד געקומען אין פנים אריין פון בושה. נו קוק אן ווער עס איז מיין חבר. לייזערס מארגנשטערנס חבר. א קיצור, איך האב איר געפונען מיין טאכטער אין א לול האב איך איר געפונען, צווישן די הינער, זי פאשעט הינער. נו, האב איך איר געפרעגט, ס'איז שיין אזוי? ס'איז גוט אזוי? איך ווייס, זאגט זי, אז דו ביסט אויף מיר אין כעס, אבער וואס זאל איך טון אז איך האב אן אנדערן אויפפאסונג וועגן וועלט און לעבן? בשעת מעשה, אזוי ווי זי האט מיר דאס געזאגט האב איך געטראכט אז אך און וויי צו די אויערן וואס הערן דאס, אז איך בין א איד וואס בין בקי אין ש"ס און פוסקים, א איד וואס האט געלערנט מוסר און קבלה פארשטיי איך נישט דאס לעבן, און זי, כ'בעט אייך איבער א ראצערן, האט זי שוין, וואס וואס האט זי געזאגט האט זי שוין, אן אויפפאסונג האט זי. מילא, וואס זאל איך טון, ס'איז דאך מיינס א טאכטער. בין איך אזוי געשטאנען און געקוקט אויף די הינער, טויזענטער הינער, ווי זעהט מען אין תל אביב אזעלעכע הינער, גרויסע, פעטע, און אלע זענען אזוי ווייס, אז מען וואלט זיי געוואשן יעדן טאג מיט שמעקעדיגע זייף. האט זי מיר געברענגט א בענקל, האב איך זיך געזעצט אונטער א בוים, דערנאך האט זי מיר געברענגט א גלאז מילך, אוי און וואס פאר א מילך, און אונטערן בוים איז א שאטן, און עס בלאזט א ווינטל, אז ס'איז א מחיה, און עס שמעקט פון די פעלדער, פון די בוימער, און די לופט, איך האב נאך אין תל אביב אזא לופט נישט געזען, ריין, דורכזיכטיג, און מען זעט פון דארט די הרי יהודה און די הרי אפרים, און שטיל איז דארט, און רואיג איז דארט, א מחיה. נו, וואס איך זאג? וואס זאל איך זאגן? ס'איז גאנץ שיין, פאר די נערוון איז עס זיכער א רפואה, אבער איך ווייס. וואס זאגט איר? מיסטער, וואס קוקט איר אזוי אויף מיר? איר האט נאכנישט געזען ווי אזוי א טוריסט זעט אויס? פון וואנעט איך בין? טרעפט? פון די פאראייניגטע שטאטן? אויף מיין ווארט, נישט געטראפן. איך בין פון אמעריקע. יו סי אזא יאר אויף מיר וואס פאר א לענדעלע אמעריקע איז. כ'האב זיך גארנישט וואס צו קלאגן אויף מיין אמעריקע. כ'האב זיך דארט גאנץ שיין ארויפגעארבעט. כ'בין דאך א מיליאנער. זאל איך אזוי זיין געזונט, איך זאל אזוי האבן פרנסה ווי איך בין א מיליאנער. יו נאו, פופצן יאר בין איך אין אמעריקע, מען קען שוין אויף מיר זאגן אז איך בין אן אמעריקאנער, איך רעד שוין ענגליש, און עס זענען דא אזעלכע וואס פארשטייען כמעט יעדעס ווארט וואס איך רעד. איך, מיט מיין קאפ, איך בין דאך געבוירן געווארן מיט א פארשטאפטן קאפ, געלעבט ווי א נאר, גארנישט געלערנט, און א העלפט דערפון האב איך נאך פארגעסן. עניוועי, איז מיט אזא קאפ ווי איך האב, האב איך זיך פון דעסטוועגן אויסגעלערנט רעדן א שווערן ענגליש. שווער צו הערן, שווער צו פארשטיין, און אין משך פון אזא קורצע צייט, פופצן יאהר, וואס איז ביים היינטיגן טאג פופצן יאהר? וואס פאר א בעדייטונג האט היינט פופצן יאהר? פרעגט א איד וואס איז געווען אמאל אין רוסלאנד וועט ער אייך זאגן, יו סי, איינער האט מיר אפילו געזאגט אז איך זאל בעסער רעדן מיט די הענט, ווייל מיט דעם מויל זאגט ער רעד איך א שלעכטן ענגליש און מיט די הענט רעד איך א גוטן אידיש. עניוועי, ס'וואלט געווען שיין און גוט ווען מ'מאכט א לעבן. אז מ'וויל מאכן א לעבן מוז מען דאך זעהן אז דאס לעבן זאל זיין א לעבן. כ'בין נישט גערעכט? אה, נישט אזוי ווי איך. איך דריי זיך ארום, כ'בעט אייך איבער, איינער אליין, כ'האב א שטוב, א מאשין, מעבל, און יעדע נאכט לייג איך זיך שלאפן אין א שלאף צימער מיט צוויי בעטן, איינער אליין מיט א הויכן בלוט דרוק, ווי לאנג איז דער שיעור? יו נאו, ס'איז דאך מיר שוין א חרפה און א שאנד, מיין אלע באקאנטן פון מיין שטעטל, איינער איז א גרוש, דער צווייטער איז אן אלמן, דער דריטער האט שוין איבערגעלאזט א ווייב אן עגונה, נאר איך איינער דריי זיך נאך אלץ ארום א בחור. יו סי, א שידוך אין אמעריקע איז נישט פון די לייכטע זאכן. אמבעסטן איז אז מען פארט ארויס אויף דער וועלט. אויף דער וועלט פאר אן אמעריקאנער האט מען דרך ארץ. איר הערט, א חודש צייט שלעפ איך זיך שוין אזוי ארום איבער די וועלט. איר זעט, איך האב זיך אנגעטון אזא געל העמדל מיט רויטע אויסגעמאלענע חיות, כ'האב מיר באהאנגען מיט א פאטאגראפישן אפאראט, א שפאקטיוו, א טראנזיסטאר, מיט די אלע זאכן מוז איך זיך ארומשלעפן אין אזעלעכע היצן, ווייל איך וויל דאך אז מ'זאל דערקענען אז איך בין אן אמעריקאנער טוריסט. יו סי, איר הערט, ווען איך בין מיט דעם הולך ארויפגעגאנגען אויף דער שיף האב איך געמיינט אז דער קאפיטאן קריגט אפאפלעקסיע אויפן ארט, ער האט מיך אנגעקוקט מיט א פאר אויגן האב איך נאר מורא געהאט ער זאל מיר נישט געבן קיין הערה, די קנאה האט דאך אים אויפגעפרעסן. עניוועי איך בין אויסגעפארן א וועלט, כ'בין געווען אין פראנקרייך, בעלגיע, האלאנד, איטאליע, כ'בין געווען אין יענע געגנט האב איך זיך שוין געוואלט אריינכאפן אויך קיין אירופה, נאר ס'איז מיר געווען א שאד די צייט, כ'בין געווען אין לונדון האב איך געטראכט זיך צו געבן א כאפ אריין אויך קיין ענגלאנד, נאר כ'האב אויך נישט געהאט קיין צייט. יו נאו, מען האט מיר צוגערעדט אז איך זאל אריינפארן אביסל קיין רוסלאנד, האב איך אויך נישט געוואלט, נישט געוואלט, כ'פאר דאך וועגן א שידוך, איך וויל דאך חתונה האבן, ווי אזוי קען מען אין רוסלאנד חתונה האבן אז דער רב האט מורא פארן שמש, דער שמש האט מורא פארן חזן, דער חזן האט מורא פארן שוואגער, דער שוואגער האט מורא פאר די מחותנים, די מחותנים האבן מורא פאר די כלה, און די כלה האט מורא חתונה צו האבן מיט אן אמעריקאנער. נו, האב איך גענומען א שיף און כ'בין געקומען אהער קיין ישראל. כ'פאר דאך נישט אויף קיין עראפלאן. ניין, כ'האב פיינט עראפלאן. נישט דערפאר ווייל איך האב מורא, ניין, כ'האב סתם פיינט עראפלאן. אן עראפלאן, אפגעהיטן זאל מען ווערן, ס'ווערט פארזשאווערט א שרייפל, אדער ס'כאפן זיך אריין אפאר ווערים אינעם בענזין אריין, שוין, קען מען שוין שרייען חי וקיים. ביי וואס וועט ער זיך דעמאלט אנכאפן? ביי א וואלקן? דערפאר האב איך פיינט עראפלאן, אבער נישט דערפאר ווייל איך האב מורא, ניין. א שיף איז גאר עפעס אנדערש. נו, לאמיר זאגן חלילה וחס ס'ווערט דערטרינקען, בין איך דאך אין א שיף. א שיף, מען גייט שפאצירן, מען רעדט אויף וואס פאר א שפראך מען וויל, כ'האב גערעדט מיט א פאריזער פראנצויזיש האט ער מיר געענפערט אויף דייטש אז העברעיש איז א שיינע שפראך, נו גיי ווייס אז א פאריזער קען נישט קיין פראנצויזיש. וואס? צו איך קען שפראכן? שיינע פראגע. ענגליש רעד איך ווי פראנצויזיש, פראנצויזיש רעד איך ווי איטאליעניש, איטאליעניש רעד איך ווי גריכיש, און גריכיש קען איך נישט קיין ווארט. יא יא, יעס יעס, שיין לאנד ישראל, או איר האט א שיין לאנד, איר הערט, אזוי ווי איך בין אנגעקומען קיין חיפה בין איך ארויף אויפן כרמל בארג, און איך האב געזוכט א ריין שטיקל ערד איך זאל קענען א קיש טאן, וואס? איר פארשטייט נישט? כ'האב געוואלט א קיש טאן די ישראל'דיגע ערד, און איך האב נישט געפונען קיין פלאץ, אז אלץ איז פארבויט מיט אספאלט, בעטאן, שטיינער, האב איך געפרעגט איינעם איך בעט אייך, אין גאנץ ישראל איז נישטא קיין פלאץ ווי צו קישן? יא האט ער געזאגט, פארט אראפ פונעם בארג וועט איר קישן הינטן, חכם א איד! שיין לאנד ישראל, או-או, אויסערגעווענליך, אבער נישט אלץ געפעלט מיר. די גאסן זענען צו שמאל פאר אזא גרויסע שטאט ווי תל אביב, די אוטובוסן זענען צו ברייט פאר אזא שמאלע שטאט ווי תל אביב, און דער ים איז צו גרויס פאר אזא קליינע שטאט ווי תל אביב. אויסער דעם געפעלט מיר נישט די געשריי. כ'גיי אדורך ביים ים אין תל אביב זעה איך ווי א איד טרינקט זיך אין וואסער, פאכעט מיט ביידע הענט און שרייט געוואלד! ראטעוועט! כ'קען נישט שווימען! וואס איז די גערודער? וואס איז די געשרייען? כ'קען אויך נישט שווימען, מאך איך אזעלכע געוואלדן? דיסקאסטינג! אבער אזוי איז דא אלץ שיין. יא, נעמט למשל נתניה, שיין, פרעכטיג, בערג, גערטנער, לופטיג, ביוטיפול, און אילת? איר ווייסט וואס פאר א שיינקייט ס'איז אין אילת? איר זאלט זען בלויז א פארנאכט ווי די זון שפיגלט זיך אפ אין די בערג. און דער ים שוימט מיט אזא בלויקייט ביי די פעלזן, מ'קען דאך פאר'כישופ'ט ווערן ווען מ'זעהט דאס. פון וואנעט איך ווייס? מ'האט מיר דערציילט. איך האב דאך נישט קיין צייט זיך ארומצושלעפן איבער די אלע שטעט און קוקן, כ'בין דאך געקומען וועגן א שידוך, איי העוו טו מערי, אין נגב בין איך יא געוועזן. און איך האב דארט געזעהן זייער א טשיקאווע זאך, מען האט מיר געוויזן אויסגראבונגען, מען גראבט דארט אויס פון אונטער דער ערד אלטע שטעט וואס מען האט זיי געבויט מיט טויזענטער יארן צוריק נאך אין שלמה רבינו'ס צייטן. אז איך האב דאס דערזעהן האב איך געזאגט רבותי איך גיב נישט מער קיין געלט פאר ישראל אז מען גראבט אויס פארטיגע שטעט מיט טרעטוארן מיט הייזער מיט אלע פיטשיווקעס גארנישט צו טאן אריינצושטעלן נאר אפאר בעטן און גיין וואוינען איז צו וואס דארף מען נאך געבן געלט? כ'בין נישט גערעכט? עם איי נאט רייט? יו סי איז אויב נישט געבן קיין געלט דארף מען זיך כאטש אויסלערנען עברית איך בין דאך א ציוניסט. האב איך זיך שוין אויסגעלערנט זייער אסאך, הערטס הערטס אפאר ווערטער, פטריות איז שוועמעלעך, אטריות איז שערעמלעך, מטריות איז לאקשן, און להתריות איז צום ווידערזען. נו, כ'קען עברית, עניוועי איך בין דאך נישט געקומען אהער וועגן דעם, כ'בין דאך געקומען וועגן א שידוך, און איר קענט מיר שוין זאגן מזל טוב, ס'וועט אין קורצן זיין א חתונה. יו וויל סי. מיט וועמען? מיט א מיידל אומגעפער. זייער א שיינע, בעליוו מי. אין יאר 1932 האט מיר אויסגעוועלט אלס שיינהייטס קעניגן אויף א ברית אין פתח תקווה. מיר האבן זיך געטראפן יעדן טאג, און מיר זענען אזוי ארומגעגאנגען א חודש צייט, ביז מיר האבן ביידע באשלאסן זיך צו פארליבן ביים ערשטן בליק. די חתונה וועלן מיר מאכן אין תל אביב, די שבע ברכות אין ירושלים, דעם האניג חודש אין דער שווייץ, און דעם גט וועלן מיר מאכן אם ירצה השם אין ניו יארק, אזוי האמיר באשלאסן. אה, וואויל מיידעלע, שי איז טעריפיק, בעליוו מי, עניוועי, זייטס מיר מוחל וואס איך אייל זיך אזוי, כ'פאר יעצט קיין חיפה, כ'האב דארט וואוינען א טאנטע, אן ארעמע פרוי, אן אלמנה נעבעך מיט פיר קינדער, האב איך איר געברענגט א וואלענעם סוועדער, ווייל איך האב איר צוגעזאגט אז איך וועל קומען צו פארן וועל איך איר העלפן אויפשטיין אויף די פיס, גודביי מיסטער, גודביי. וואס זוכט איר רבי איד? איר ווילט קויפן א מאשין? קומט אהער, שעמט אייך נישט, איך האב אייך אזוינס און אזעלעכעס, איך הייס יודילעוויטש, פסח יודילעוויטש, ווי הייסט איר? פאראנצעוויטש? זייער א שיינער נאמען, הערט זיך צו אדון פאראנצעוויטש, כ'האב פאר אייך דא א מציאה, א ווילדע מציאה, אזוי ווי איר קוקט אן די געשטופלטע מאשין, א צעקאלעטשעטע ביז צו די נשמה, קען זי נאך מפרנס זיין א משפחה מיט קינדער צען יאהר צייט, און אפשר נאך ווייניגער. דעם פרייז וואס איך פארלאנג פאר איר איז גארנישט, בחינם, 400 פונט מיטן ספער און מיטן מאנועלער און א טעסט אויף דרײַ חדשים. אוי ווי הייס! איר זענט א מבין א היץ? דאס וואס איז ריכטיג איז ריכטיג. פון דרויסן קוקט זי נישט אויס צו זיין א לעצטע מאדעל, אבער דאס גאנצע שיינקייט פון א מאשין מיט דעם גלאנץ פון דרויסן, דאס איז דאך בלאף! וואס זוכט איר? אן אויסגעצאצקעטע מאשין מיט פאליטור אדער א מאשין צו די ארבעט? צו די ארבעט! בראווא! הערט מען א ווארט! דאס איז זי! וואס ארט אייך ווי אזוי זי קוקט אויס? דער עיקר איז צו הערן ווי אזוי עס רעדט דער מאטאר, ווי אזוי עס קייעט דער גיר, וואו אהין עס לויפט דער דריישאפט, און צו ס'איז נישטא קיין סאמאטוכע אין בעקאקס. דער עיקר אז די קראנע און דער פיניען זאל דיר נישט אנמאכן קיין קאצן יאמער, די סופאפן זאלן נישט וואויען ווי אין א שפיטאל פאר קימפערטארנס, אוי אוי, גארנישט גארנישט אן אישיוס. אוי, איך האב שוין געזעהן מאשינען אזוי ווי לאלקעס, אזוי ווי זיי וואלטן יעצט ארויסגעגאנגען פון א זשורנאל ארויס, אבער אינעווייניג, אינעווייניג א בראך, א חורבן ירושלים, דער ערשטע פיסטאן ווייסט נישט וואס דער פערדע פלאג וויל, און דער קראנק האט נישט קיין שום שייכות מיט דעם צלב, מיט דעם קארדאן, א באלאגאן אז ער נעמט די אויגן ארויס. א מאשין אדון פאראנצעוויטש איז פונקט ווי א ווייב, אויף צו שפאצירן אין גאס כדי ארויסצונעמען מענטשן די אויגן און גיין אין טעאטער נעמט מען זיך אזא מין פעדיקור מאניקור מיט א קוקל אויפן קאפ, א קילא פארב אין יעדן ווינקל, דרייט מיט די ביאדרעס און זאלן מענטשן קוקן און פלאצן. אבער אויף חתונה צו האבן? אויפן גאנצן לעבן ארויס? ווער ס'האט חתונה מיט אזא איינע דרייט זיך ארום ס'גאנצע לעבן מיט בויך ווייטיג און ווייסט נישט ווי אזוי פטור צו ווערן פון דעם. די זעלבע זאך איז מיט א מאשין. גיט א כאפ א בליק אריין אינעווייניג, הערט זיך צו צו איר הארץ, קוקט נישט אויף דער נאז צו ס'איז גלייך אדער קרום, ס'הארץ, דער עיקר איז ס'הארץ. הערט אדון פאראנצעוויטש, איך האב נישט געזאגט אז די מאשין איז א נייע, איך פארקויף אייך נישט קיין הייסע לאקשן וואס איר מוזט זי גלייך אראפשלינגען. ביי מיר איז עס שוין מער פון דרייסיג יאהר, דאס איז א פארד פון 1930, איר מיינט אז איך פארקויף אייך דא א מאשין, סתם א מאשין? איך פארקויף אייך דא היסטאריע, א שטיק היסטאריע, דער דאזיגער פארד איז, ווי זאל איך אייך זאגן, א מוזעאום, א מוזעאום פון דעם אויפקום פון דער ישראל'דיגע מדינה. אלע אונזערע גרעסטע מענטשן זענען געפארן מיט דעם פארד. אויף דעם דאזיגן געזעס האט מען געמאכט פאליטיק, אויף דעם דאזיגן געזעס האט מען געפלאנט די מדינה, און ווי האבן אונזערע פארטייען געפירט זייער מיסע שטיק אויב נישט אין דער דאזיגער מאשין? דער דאזיגער פארד האט געארבעט פאר די סוכנות, פאר די הסתדרות הציונית, פארן ועד הלאומי, פאר די הגנה, און פאר דער הסתדרות. גיט אייך א פרעג אין גאס אויף יודילעוויטש מיט זיין פארד, וועט מען אייך שוין זאגן. איך מיט מיין פארד זענען מיר א וויכטיגער שטיין אין די מויער פון די דאזיגע מדינה. אוי! א כאלערע. גארנישט גארנישט. א דיסקוס. צען יאר גרייט איך זיך שוין צוצוגיין צום דאקטער און ס'קומט מיר נישט אויס. א מענטש איז נישט קיין מאשין, מ'קען ווארטן. גיט א קוק אויף דעם געזעס. אדון פאראנצעוויטש לעדער ארגינאל, קיינמאל נישט געטוישט. איר ווייסט ווער ס'איז אלץ געזעסן אויף די דאזיגע לעדער? בן גוריון, זשאבאטינסקי, אוסישקין, ווייצמאן, באלפור, די גאנצע גאלעריע. אויף דעם געזעס איז געזעסן אמאל בן גוריון צוזאמען מיט זשאבאטינסקי איינער נעבן צווייטן. א שפאנונג איז דא געווען פון טויזנט וואט. ס'געווען אזוי אנגעהיצט אז ס'האט מיר אויסגעברענט א לאך אינעם לעדער. איר זעהט דאס לאך? דאס לאך איז געשיכטע! וואס זיי האבן גערעדט צווישן זיך, דאס איז א סוד. איר זאלט מיר געבן א מיליאן וועל איך אייך נישט דערציילן. ביי מיר א סוד איז א סוד. סיידן איר וועט קויפן די מאשין. איך האב זיך דא צוגעהערט צו די גרעסטע סודות פון די מדינה נאך איידער ס'איז געווען א מדינה. איך בין געווען דער שאפער און דער חבר פון אלע גרעסטע פירערס אונזערע. נישט איין מאל האט מען מיר אנגעוויינט א פלייצע. איר זעהט? אויף דער א פלייצען האט מען געוויינט. דער סוועדער איז מיר אזש נאס געווארן פון טרערן, און פון דעם האט זיך מיר געמאכט דער אישיאס. נישט איין מאל האט מען ביי מיר געבעטן אן עצה, יודילעוויטש, יודילעוויטש האט מען מיר געבעטן גיב אן עצה, און איך האב געגעבן, פארוואס נישט? אזא איד ווי ווייצמאן זאל איך נישט געבן קיין עצה? בן גוריון האט זיך נישט פארקלאגט אז ער האט געקריגן א קיילעכדיגן מאגן אין מטבח הפועלים אין דער ארבעטער קיך. שפרינצאק האט מיך נישט געפרעגט ווי מען קריגט א גוט ביסל טשולענט. און אוסישקין האט מיר נישט דערציילט עפעס א מעשה וואס האט מיט אים געטראפן אין פאריז וואס מען קען עס נאך נישט דערציילן. און וואס בן גוריון'ס ווייב פאלא האט געזאגט אויף א צווייטנס א ווייב דאס פרעגט מיך, אבער איך דערצייל נישט, ביי מיר א סוד איז א סוד. כ'וועל אמאל אנשרייבן וועגן דעם א בוך און מאכן דערפון א פילם, איך דארף זיך נאר נעמען דערצו איין טאג צייט. איר מיינט אז נאר דיפלאמאטן און כלל-טוער זענען געפארן מיט מיר? זאגט מיר, איר האט געהערט וועגן איינעם הובערמאן? הובערמאן, דער וואס איז געקומען מיט טאסקאניני, ער איז געווען דער גרעסטער קלעזמער אין דער וועלט, אז ער האט גענומען דעם פידל אין דער האנט אריין האט ער אים געהאלטן, ווען ער לעבט היינט וואלט ער געשפילט א מאלאגעניע, וואלט זיך אייער פיקאסא געמעגט באהאלטן. מיר זענען געווען די בעסטע חברים, ער האט זיך נישט פארשטאנען אויף קיין מאשינען, איך האב זיך נישט פארשטאנען אויף קיין פידלען. אכט צילינדערס האט זי די מאשין. ווען באלפור איז געפארן אין מיין מאשין האט זי געהאט ניין, ווייל באלפור האט אויך געטראגן א צילינדער. אשכול איז אויך געפארן אין מיין מאשין. מיר האבן זיך דערציילט וויצן אין רוסיש און אידיש. גיט א קוק אויפן סטירינג, גלאט ווי ביי א קליין ארגינאל קינד. און די געזעסן? הובערמאן האט מיר געזאגט אז עס זיצט זיך אין מיין מאשין ווי אין א פענסיאנאט. איין מאל ווען איך בין געפארן מיט אים אויפן קאסטל, דאס איז אויפן וועג קיין ירושלים, האבן מיר זיך אפגעשטעלט אפקילן די מאשין, פלוצים גיט הובערמאן א זאג, יודילעוויטש, כ'האב דיך ליב, כ'וויל עפעס שפילן ספעשל פאר דיר, זאג וואס ווילסטו זאל איך שפילן? גיב א דערלאנג האב איך אים געזאגט א אידישע מאמע. נו וואס דען האב איך אים געקענט הייסן שפילן אז קיין טוויסט איז דאך נעמליך נישט געווען. מיין שטעטעלע בעלז האט ער אויך נישט געוויסט וואס דאס איז אזעלעכעס. האט ער דערלאנגט א שטיקל מאמע. און וואס פאר א מאמע! די אראבער פונעם געגנט זענען אנגעקומען צו לויפן און זענען געבליבן שטיין ווי פאר'חלש'טע, און טרערן איז זיי געפאלן פון די אויגן ווי די באבעס. 16 סופאפן האט די מאשין, 16! די מאשין אזוי ווי איר קוקט איר אן האט זי א נשמה. לאכט נישט אדון פאראנצעוויטש, זי האט א נשמה! איך וועל אייך דערציילן עפעס וועגן איר נשמה. דאס איז געווען אין 1948. אויף די וועגן אין לאנד איז געווען הייס, ס'האט געשמעקט מיט פולווער. און איך לאז זיך ארויספארן קיין רחובות, דעמאלט איז מען געפארן אין שיירות, קאנוואיען, איין מאשין נאך די אנדערע. מיר קומען צו צו יאזור, וואס פאר א חרקע, מען שיסט פון יעדן בוים, פון יעדן לאך, פון יעדן דאך. איך כאפ א בליק אין שפיגל, דער גאנצער קאנוואי אונטער מיר איז שטעקן געבליבן, נאר איך איינער פאר אונטער א האגל פון קוילן. פלוצים טראך, צוויי קוילן זענען אריין אין מאטאר, דאס וואסער לויפט ארויס פון ראדיאטאר, די מאשין הייבט אן קאכן, יעצט טראכט איך קומט מיין סוף, די ממזרים וועלן מאכן פון מיר א זכרונו לברכה, האב איך אנגעהויבן רעדן צו די מאשין ווי מען רעדט צו אן אייגענעם, גיי טייערינקע, ראטעווע מיך, דו ביסט דאך מיין אויג אין קאפ, שלעפ מיך ארויס פון דער דאזיגער סעמאטוכע, האב רחמנות אויף יודילעוויטש, דיין יודילעוויטש, און שלעפ מיך ארויס פון דעם דאזיגן גיהנום. אזוי זאלן ביי מיר ארבעטן די נירן מיינע ווי די מאשין האט געארבעט. א רויעך איז פון איר געגאנגען אזוי פון די קוימענס פון די צעמענט פאבריק, אבער געגאנגען איז זי. פיר קילאמעטער איז זי אפגעגאנגען. זענען אנגעקומען די חברה פון די הגנה האבן זיי נישט געגלויבט זייערע אייגענע אויגן, זיי האבן געזאגט אז די מאשין האט א נשמה. פארוואס איך פארקויף זי? איך חביבי געהער שוין צום אפפאל, אישיאס, דיסקוס, 190 בלוט דרוק, 60 יאהר אן אן אוועראל, א יונגע מדינה מיט אן אלטן שאפער, און די צוויי פיס זענען שוין מיד, מיד, מיד געווארן צו קוועטשן אויף די דאזיגע פעדאלן. מען דארף זיי שוין געבן אורלויב. און איך וויל זיך אוועקזעצן לייענען מאפא, ווייל איך האב צוגעזאגט ווייצמאנען אז איך וועל לייענען מאפא. ביז יעצט האב איך נישט געהאט קיין צייט. נו, נו וואס זאגט איר? 400 איז צו טייער? איר מעגט מיר גלויבן ווי אויף 350, נו שוין, זאל שוין זיין 350. איר וועט מיר דאנקען פאר די מאשין. קוקט נישט אויף דער פארב, לייגט אייך אוועק און גיט א קוק אויפן שאסי, ריין אן איין קוועטש. ארלוזורוב איז אויך געפארן מיט מיר, ביי מיין געזונט ווי איך פארקויף אייך דא א שטיק גאלד נישט קיין מאשין. און וואס פאר א ספיד? וואס דארף מען רעדן אזויפיל? 300 פונט! קיין גראשן נישט ווייניגער. און איר באקומט נאך א סעט לאגערן, א טראנסמיסיע צום ווענטילאטאר און צוויי לאמפן. נו, פער? נו, שיין, הא? נו, זעצט זיך אריין וועט מען כאפן א פור. וואס איז געשען? די טיר איז ארויסגעפאלן? ווארפטס אוועק אין א זייט, מען וועט צוריקקומען וועט מען זי אריינזעצן, נו א סוף, נו זעץ זיך אוועק, נו זעץ זיך אוועק און האלט דיך צו ביים האנדברעקס, האלט דיך צו ביים האנדברעקס וועט איר נישט ארויספאלן, דער האנדברעקס ארבעט שוין פון לאנג נישט, וועלכער שאפער באנוצט זיך היינט מיט דעם מיט א האנדברעקס? מען לאזט אים אויפן ערשטן גאנג און פארטיג, יעצט גיט א פיס אויפן בענזין און איך וויל אים גיין אנדרייען פון פארנט, איך בין קעגן די סטארטערס. איך צינד אן די מאשין אזוי ווי אין אמאלדיגע צייטן, נעמסט דעם שליסל, די מאנועלע, ריקסט אים אריין פארנט, א דריי, און ס'איז אנגעצינדן! אנגעצינדן הונדערט פראצענט! דער יונגער רוטשילד איז אויך מיט מיר געפארן, יעצט קוועטש אויפן בענזין ביזן העלפט. רוטשילד האט מיר געשריבן בריוו מיט אסאך מערסיס און סילוואפלעיס. גיט א צי מיט די לינקע האנט דעם טשאק, אבער נישט צו שטארק ווייל ער איז צובראכן, יא דער טשאק, נו. יעצט וויל איך אייך זאגן נאך א קלייניקייט, טיילמאל באקומט זיך א בעקפייער און פון דעם קען זיך אמאל עפעס אנצינדן. אז איר וועט זען אז ס'ברענט זאלט איר זיך נישט דערשרעקן, נישט מאכן קיין פאניקע, ארויסשפרינגען אינדרויסן און דאס איז עס. כ'האב דא גרייט אפאר נאסע שמאטעס, 200 פונט דעם לעצטן פרייז, נו. איר וועט מיר דאנקען דאס גאנצע לעבן. נו, איך גיי געבן א דריי. נו, האפ, האפ, איר זעט? איר זעט? ס'האט זיך אנגעצינדן. וואס איז געשען? וואס שרייט איר? זי ברענט? די מאשין ברענט? אוי א בראך! א שריפה! ווי אזוי פארלעשט מען אזא פייער? וויפיל גיט איר? זאגט וויפיל איר גיט! וואו זיצט איר דארט? שפרינגט ארויס! אז זי וועט פארברענט ווערן וועל איך דאך נישט האבן וועמען צו פארקויפן די מאשין! שפרינגט ארויס, אדון פאראנצעוויטש! דאס פייער גייט צום בענזין! אוי ווי זענען די שמאטעס? אוי ווי זענען די שמאטעס? איך האב דאך דא געהאט אנגעגרייט שמאטעס, נאסע שמאטעס! שוין. יעצט קען מען שוין נאך איר זאגן א רבנן קדיש. איר הערט אדון פאראנצעוויטש, ס'איז מיר א רחמנות אויף אייך. איר האט היזק געהאט אזא מציאה. ווען די מאשין ווערט נישט פארברענט, וואלט איר דאך פון איר אן הנאה געהאט דאס גאנצע לעבן. יעצט איז זי געגאנגען פייפן. כ'האב אין דר'ערד די מאשין. ס'איז מיר נאר א רחמנות אויף אייך, איר האט געהאט אזעלעכע שאנסן. א מאשין מיט א נשמה און מיט א שטיק אידישע היסטאריע. איר האט נישט קיין מזל אדון פאראנצעוויטש. נישטא קיין מזל.